Pasu. Hor kepangsam na cherap un lok lok lagi. Mobile ta langbom. Hello everyone, good morning, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Nepei nanglang kangding. Pini ke adap prang mese vlogs punai ladak nepei atum hem pen ne non kopilo keklem pulote aaj मैं आज पूरा early morning video बना रही हूँ। वो देखो, सब लोग काम कर रही है। वो बहुत ही अच्छा दिन है आज। Non ke ne pilo keklem pute hor an ketun hedi, pilo, ning matha ke tun kangpo pule nepei ta un-e mati di lasi, hor an tun kangpo. Ke kedang ahut ke ne nanglong nelo bon anta Diphu dam nangkok bon hor kedang ahut an abang ke non ketun abang ke tun pi kangpo la, neti atum sok rot dam deng ko hedi. Krisa en abang kedong ko lasi non abang hor tunpo, ning matha ke mo Krisa aphan an kephin a program ahut aphan si hedi hor ketun pilo. अभी से मैं ready कर रही हूँ, जब कृष्णा का प्रोग्राम होगा ना, उस टाइम के लिए अभी से मैं ये सब रेडी कर रही हूँ। ये तो बहुत ही ज़रूरी है, इम्पोर्टेंट है ये। ये वाला तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। लोकल वाइन तो बनाना बहुत ही ज़रूरी है। तो मैं अभी बनाने का प्रोसेस स्टार्ट कर रही हूँ, आप लोगों को दिखाती हूँ, शेयर करती हूँ। Netum amonit sopta ketun thek si ong le he, anuttin ketun si belek mati. Lapu ke anke pini ta pilo. Tosop keroi dunli po ta. Tosop keroi dunpo la bana tosop hedi. Tula dokok amatsi. Pini ta tosop roipo. Tripal kelim loklo bana tosop. Ingsampik nolom ke. Adap ar-e do ma hedi, atumi ke anke bisi lo kangsam pilo, arni soderpik atumi ke. Ingkreng lo iri ke ingkreng lap lo ya, me chingtang ma. Okay ya. Hor bon hor ketun loklo ne, paklang pade. Lang paso loklo hor la. Ya, sudah kasu. Hor lang paso lo. Sang ajok mo nepei palang na nepei atum hem. Sang. Oh, nam pipo he nepei aphan. Ahor nam pipo. Nonko ke ne dun kangpo mo bong ko-an ma kelong. Anam pipo nepei aphan. Ladak hem ta nini avedet mati di. Ketun abang avedetlo. घर में भी माँ नहीं है ना, वो उधर शिवसागर में है, तो वहाँ पर भी नहीं बना सकती। तो इधर माँ के घर में आके यहाँ पर बना रही हूँ मैं लोकल वाइन। ये तो बहुत ही ज़रूरी है। अभी मैं पानी गरम कर रही हूँ, थोड़ी देर के बाद, पानी गरम होने के बाद इसमें चावल डालूँगी। चावल, वाओ, बहुत ही अच्छा है ठंड के समय में। आज भी तो सब बनाएगा शायद। Anke yo sang ajokpo, api kemeso le sang ta yo. Alang ke gorom piklo. अभी हम इसमें चावल डालेंगे। Di, non iphu ketun thulo de hor he. La iphu men-etlo mati di jo, ekdom kemen he. Kemeso kalilo jo. Men pamelo. La iphu men-et si anke non iphu ketun thulo. Ame bede nang nai jo, anta ame do de. Karklok lo ne ingvui un thupo. Ong eche ithu nepei pu hedi, phuni tundet no pu ma ke, phuni tundet la thap pavan thulo. Thap ta ong-e amat, phuni tundet pon anke. Pu hina karklok le delo, menji anta la. Men pame pu lake, amo ta lason lo. Han an tun pon bom mati di, ama ke kangvoi asoi lang longledetlo. Non ke lang paso pilo ne sopi aphan hedi. Lang panglo pulo puke han serong pen han tharvo han. Nempo jok ma ikthur. Lalo. Pini ta han chome pikpik ma nangpaklang pade. A few moments later. Netum hedi Lapu-an vangji ho sok arot nanglangdun amat. Ko-an ekdom kevang ave aningkan lo ne, ko-an aningkan lo. Boro arong lapu ke Rohatuli pu arong mene di. Sok arot ketang Rentili lapu non bai borkem nar an dambomlo. Chelar lele arong ke kai ateng la. Sitame ne bang bang ve arji dik ong hedi. Juda mang pu nangkelang kevanglo pini ke ya. Ke borkem le ya. Lake. Lapu borkem. Prai ladak ke Arleng arong lo yo. Karbi arong lo lake. Non abang ke avelo ladak ke Karbi atum ke dodelo, sob Boro arong lo, alongle chejor kanglaplo ladak. Hidi longle, Bhiti longle ta chejor laplo avelo. Non ne komat ne hem chikim lok le jor kang-etlo pulo. Longle adang thepikpik mati di aphrang ke Karbi atum angse lo. Ha? এইটো ঘৰ বনোৱাটো তাৰে নেকি? বাহ, চব বড়ো গাঁও ন। আগতে ইয়াত কাৰ্বি গাঁও আছে বোলে, বড়ো আৰু কাৰ্বি গাঁও একেলগত আছে বোলে এইখিনিত। তাৰপিছত কাৰ্বি কেইটাতো ক'তবা ক'তবা গুচি গ'ল, কোনোবা ডিফু গ'ল, কোনোবা কিবা গ'ল। Nang rin berai rumah. Oh, de, de. Mai nai film be. Oh, de, de. Nang nalo be. Dong em time pass. Oh. Gari nangkelang lang. Oh, de. Oh. Arong ke hedi aphrang netum nephu hem kedam Biswanath Pathar achu le kithi nephu hem kedam dam atovar na lo de lapu ke hedi. Jui ponpo dampo, pen ta damlong, ke hapu netum arong nat pen ta damlong. Jui ponbom titi lo ekdom. Prang prang esong ko kevang ulo, chitupok adang ke netum hem ke aphrang ke hedi, lo netum arong kejut an mati. Ta ke hem chikim-et le ya. Chikim lap lo he. Ya. Pule kasu kejor abang ta kevang ya. Pulo, aphrang ateng nang latum ta chelar thekthe lang jo. Tondoni chelar lo. Ta chelar o-e lang. Pini abang mate tovar ta tere lo de latum ke. Ili sana lila. Lana ret po tovar. Adon adon ibur long lo. Rohatoli School. Oh, broiler farm thepik lo dak ke. Broiler do lang di. Dak ke ladak hem ta do ya. Hem lo ba lake. Abhiti lo ba latum abhiti ba. Dukan ta dole ya dak si jor jor. Ba dopik bo the-o lo supply lang ba. Mahajon po mahajon. Amu pen ketun are dak hor pangsam le ya non ne. Lake first aphu abang lo. Sek ta dolo. Kimi ta dolo ya. Anke phu ke. Lake ya. Amu pen men me de bon po hedi. Men hedi. Kemen mepik lo lata jo. Mo kemen me de eson mati non the keme so lele ya. La pasam serak pon eso pitena kong lo. Sam serak hingsam ite da chongnon kangsam adin ke. Pasu. Hor kepangsam na cherap un lok lo lake. Mobile ta langbom. Mo asipi a program aphan puma hedi. बहुत मेहनती लड़का है ये। कृषा के प्रोग्राम के लिए अन्नप्राशन, तो हमें तो ये बनाना बहुत ज़रूरी है, इसलिए ये भी बहुत मेहनत कर रही है अपनी बेटी के प्रोग्राम के लिए। दारू। अन्नप्राशन के लिए। लोकल वाइन बनाएगा। लोकल वाइन बनाएगा। इसके साथ ये बिस्किट है, इसका बिस्किट। ये भी लोकल है। तो हम अभी इसको यहाँ पर देंगे। वाह। Junmi-o pu laso ahor dokpik pu nang pen isi bonai le. Ante me chinghon-o mati. Dialogue तो देखो कैसा मारता है। तो चलो। Krisha ke aphi along chebalun. Calendar along nelitum methap pakoi koi ke. Kopi calendar lo ne jo, ne ke chini ta chininedetlo jo. Amarsing Tisso pen Tuli sar aphan. Tuli bhai aphan, Tuli bhai. Ne-ong tuli aphan thap koidetpo, nangning oi ri ong de ho. Nangli ta lo de ong ho. Koi pa de. La ta lo siwet lo. Ta lo mana? हो गया? Okay. Ne kam an cholang ke. Lalo grinder ke. छोटा बिस्किट, बड़ा बिस्किट, इन दोनों को मिला के अभी हम उधर में देंगे। Lake ne an bila hale dan ong ong ini pini. Joypiklo lake, sisa pen ke aram piklo, chap piklo. Thangta ri nangnelo, calendar barak ri noi, newspaper barak ri noi. Koi rup rup moi lake, lama tang long ke. So tha bang to mi me di. So bang ma kethe bang la. Duita ta mix pot mesen po. Nin ke tan oke thap ke. Labang nin bisi ho. Do ke do lata. Ko ino kan dam phun se. Ni manta. Ye, thap ke tai po de. अभी हम ये मेडिसिन इस पे देंगे। सब मिक्स करना पड़ेगा। ये इसका कमाल है। ये नहीं होगा तो कुछ भी नहीं है, बेकार है। इसको अच्छी तरह से फैलाना पड़ेगा, मिक्स करना पड़ेगा। Di, kangsam ahut ke thap ong chaning dhoni pai pu. An. Sam um mati di, lom bisi ho kangsam. So video ta mentu tong upload longpo ne, tong tong upload longlelo. Ke-edit apor nanglepo. Osomar pen mati. Lalo. Kedang ta ne kedang longlelepo bon. Tun kangchotpo, mo ne pai se aduk dupo. Pai lo ne te atum lo. Aduk dui. Tip pamela. Mix kor. Nangchet hilang ma? Ya. Oh, pedap pen ahor kitun, kitun hedi, nonsi ketang lang pangsam-et thap patip-etlo jo, iri ta rong doso kalilo. Non ke kirung pon avelo. Lasi, pini a-video ke la-an avelo, video ke. Mo next a-video along le chetong thunang, a-vlogs along le chetong thunang, ter onglo lang chinglu dam lang, pedap pen ta lang chinglu longle pen la. Mo next vlog along le chetong thunang le. Bye bye. Kardom. Khulumbai.